Oh. Dagiti mo ibu dah beli bakso. Nak berhenti bakso. Enggak berhenti ya. Jangan nak, nggak boleh ya, nggak boleh ya. Tapi majak iyo, majak Hamzati nak bukti dosi cucu apa. Membau indah Bang Tor itu dong, tapi majak supaya putih Bang satu cucu aku pasal dari Pak Haji dari Pak Di Kumis ya. Majak Bang satu putih cucu yo. Pak Di Kumis, para sayang kami ke cucu Pak Di Kumis kelaya. Baru balik pi Mangaleh, mi kuah nak pulang kami doh, basilau cucu Pak Di Kumis ke mengutan dulu. Bakecian pula ada kenang Jawi di senan. Lah kami bawa Jawi tiga ekor. Rupanya kenang Jawi nak do kenang buruang nak do senanya ya. Pasal dari bantai. Apa aja sayang ke cucu Pak Di Kumis lai. Lanjut. Bahasa bahasa pakai Jawa, biar dia sudah iko. Menjauhi datori ketuka, ayah bana candonyo. Para malako badan dan matu adi malako nyoki. Menjauhi naninyo tuka, jambu ayah bana candonyo. Up, Pak Di Kumis. Cu, kalau Jo Bang Torik ko cu jan percaya mana lai. Inyo musuh dalam selimut itu. Kalau de Bang Torik cu baa cucu supaya putih je Bang Zal itu wananan ketujuh. Sebab baa dia itu, de orang ado de inyo indah inyo agak apa itu ya. Agak seketik hatinya. Ya. Nanti yo de kawan-kawan ado inyo indah ya. Hari kasihan dah sampai Bang Tori ke mana candonyo. Ijan kasihan dan diung kaya babedo karajo beko jadinyo. Para malako badan dan dengan lima kenyo. Cu, jangan disabut-sabut jo cucuak sari itu si kocu ya. Kalau cucuak sari itu jo Bang Torik yo atagahannya. Sebab balik itu. Ndak katuju seketik Allah jo doa. Cucuak tu jo Bang Torik do ya. Itu jo lehnya. Jangan macam-macam sari siko ya. Atuknya ndak tuju tu balai ya. Juga ada Tori gede nana pandai Blok Jawa dau jangan kalai di bodi makasih ada nama sampai ya dia denai di itu aduh. Para malako badan dan kawan di malakonyo gini. Terima kasihnya karena mau sampai sari di otak dan candonyo. Oh
Up. Pandang saja lah je lagi ko ya. Nani ko menyebut salam kenal namo ya. Status ba? Kita sasak balaki. Sasak Jawa. Kau celik dek tukar Jawa kau. Bini Pak Haji piciknya anaknya. Ya. Lanjut. Up. Tadi kumis ya. Acu. Kau ada orang bertitip kat Pak Haji Muslim bertitip kat Cu. Ya. Pak. Ladagiannya dek Pak Haji Muslim kan ini nan tanggung jawab bangsa lah lopeh nak mau kita ikut ayah. Nah, kau pesan mantorik. Deh. Nah, lopeh dengan cak. Deh. Ya. Dan dia ada dulu jadi pantore. Sampainya lah pas ada logo. Lanjut. Up, alunya ada apa dia leh? Alun leh. Ade. Lapiak 2-3 otak kambang di seluruh pulau lapiak dan lain dulu ke pasar dari Bang Dani berkawan-kawannya. Lanjut dulu. Up. Bang Dani, kau pesan Bang Taufik, tapi apa janji bagoro lama malam tadi, bada capek je pai. Pesan Bang Taufik. Beko dia ambil ada orang mega kau beko. Kau di nalocha bertingkah Bang Taufik nama kau ya. Up. Bini, jadi pesolak je anak batu. Kau lanjut nak ah. Kau anak apa pesolak je? Pesan tu ke Jawa. Up. Bang Taufik, nyak Bang Dani dek kabarangke besok hari Khamis malam kita bertemu sekolah balik guru lama kita ya. Ya makasih Bang Dani, bakal kawan kami lapai jatian rezeki. Jadi, pai cek. Up. Sesudah Nadia kau naik perlu cucu agak senapulai sebab ba di betu alun pueh telingo melangkah cucu kau lah ya. Ya. Bahasa-bahasa pertama aku jatuh jalan gonya aku jatuh betul jauh dah intalang. Jauh tambangan namanya lagu, ayat tua dan akan dua. Nama kadiam dia minantu, garagu dan naik tuhan miliannya. Karamalah kau badan dan di malah kau nyokini.
jadi menantu Baitu bana sama lampu Barangkai dazal banyak jika jeda tori kesair yang nyok Oh, Nini, kan lado paji Muslim ka konti itu, ajur sabut bangsa lain. Pesan Bang Torik. Kalong bari hiden ay talaan na galela pwede na chandonyo Subutanyo kan kadiri awa alay nakamanyiso Nagabiso anyo Naramal ko badarden Di mana ko nyo kini Danyo ka na kadiri awa Abok kece udah nasa balik ako Maura rumah tanggo Urang jiko kasianyo Dain sampai Beko pulang kan naik tangan Tiba di rumah kita bacarai Ramal ko badan Dan alakan dengan di malam kini Ragu dengan di Cu, kalau itu cucu kecian yang tadi itu lah payah tu memilih. Kini atau seorang ke cucu milih sia, ke cucu dah tu. Ya. Pom. Jam berapa ke dan pom. Ang awas al rumah ko. Apa? Ancak jajaleh Nini. Dan ini saya akan pilih bangsal atau paji Muslim. Kalau kamu pilih paji Muslim dan bangsal kau jangan dilarang-larang jangan lain nak. Jajaleh Pak. Dah mau kalau mak dewa aja pemilihan banyak dah ya. Bangsal kita dapat lain pula. Iya, itu dah. Lanjut. Raji kelahi datang Deda zala dengan kana jua Udah indah akan naik larang Kurang balanjo Japi kalungko Garam halako badan Di mana konyo kini Dazal indah akan ini larang Kurang balanjo Japi kalungko Baitu sayangnya nini Kabace dazal ada salamonyo 3 kali baca raya Bima balik aja Ada kesudah Kalau untuk belanja je ndak ada ni. Tu kecek bangsal. Ya. Cu. Kalau bangsal tu cu. Ndak mungkin cucu kehnya belanja dah. Tapi kalau Bang Torik kancangnya kamu kau tu. Kalau ke belanjanya. Pesan daripada kumis. Ya kalau bangsal ku piti banyak. Dibari hibana badan tak ada ke Jawa kan tai tiba Inda came kalian naik tangga carilah ganti dasar calonnya Karawal ko badan den di mana konyo kini Inda came denekan naik tangga carilah ganti dah sudah iko Bahkan dah olah diberi Noniko dahu jangan fidolai dong Jiko dan meja Pak Haji Lai karila dasar candonya Haramala ko badan Dan dekat dengan di mana kenyo kini Jiko dan naya juda Haji Lai ndak apa dasar candonya Yalah. Apa dulu? Nah, sabar nak lain. Setelah kau siap-siap Mega, je lagunya dari Mak Usia Tua. Cu. Kalau itu nak ke cucu keceng kan Azal. Mungkin inyo nak rela cu. Perhatian dek cu tu ah. Bang Torik.
Baanyo cucu ko supaya putih je Bang Zal itu je kau nak Bang Torik ko. Ha tu ah. Antar suku pula Bang Torik ko ke cucu tak apa. Inyo kau dapat putih cucu je Bang Zal ndaknyo. Ha itu dah nyo. Dia Bang Torik ko. Up. Enggak dah, tinggal dah 50. Ha. Dek Bang Zal ni pamenan cik berdua tu biar lendak dia nyo. Ya, dia nyo ndak cik berdua, dia cik seorang. Cik dia nyo saja. Pai dikumis. Dan Bang Torik ko pai dikumis alun pernah jadi pagar makan tanaman lai, alun pernah ambil punya kawan lai ya. Ah pesan dari Bang Torik. Je lagu lain kita panjang beko kira-kira kendak mak kucing tua lagunya mega sulit menimbang raso mak kucing tua. Terang no sulit menimbang raso no. Kok ia meritu ke Cik Bang Zal? Kalau permainan Bang Zal nak skor cik berdua. Tolong jawab dia Bang Zal kemko. Bang Zal menjawab. Ya, kau pesan mak kucing tua ya. Lanjutlah putar lagunya mak kucing tua kau nyo mohon izin dulu sebentar ya. Kau boleh pergi tak ya. Dek Bang Zal ni permainan cik berdua ndak ada nyodoh. Kalau you ndak ni jo Bang Zal kau biarlah Bang Zal dengan dia. Banget. Ya. Up. Dari Dojang Virgo bitujo seriang jelago Virgo mohon pamit lambo sebentar. Kok ada waktu mau balik ke sekolah balik pasal Dojang Virgo. Makasih Dojang kami lapai jatian suci satu mengkoyan ya. Lah jadi sifat Bang Torik dia cucu tu. Lah jadi cucu salah pihak je Nadia. Ada dua-duanya tu. Itu sifat Bang Torik tu. Hendak memecah rumah tangga cucu. Itu kalau jojo Bang Torik tu. Ketujuh dia cucu tu bercerai je Bang Zal. Itu dia Bang Torik tu ya. Sedek siapa lah bayi. Nak dia tukar lagu nak. Ya. Bagi lagu macam tu. Lagu Bariko je nak. Ya. Lagu Bariko je tu baru dah samsir kan? Kau dah samsir? Balik 25. Dari apa lu? Tinggal 25 lu lah. Dari Dain Talang je Bariko dulu. Kacicin putih lagunya. Bas-bas teko kandak dah samsir tanah garam. Ka lagunya Asok Mambu Buang 25 ton pula. Dari Damet jo Pak Mai bituju Pak panjang lagi ko. Selamat malam, selamat bagurau sebelum sedap selamat sana dari Damen bituju Pak Mai ya. Ande ki ya. Eko ade. Ndak awas sana teraga awak ayah dan mantan kemuko sana tapi ide iki kemuko.
dari pegurau tanpa nama jumpa Cik Muslim permisi ya sebentar dulu dan lapik 2-3 terkambang ditantui lapik lain dulu tadi balik ke sekolah pasal tanpa nama Pak Cik Muslim. Lanjut dulu. Up. Pada Kumis jangan lari dulu tapi apa cu kamu konten apa dek Kumis dua. Nan pai Pak Cik Muslimnya. Ya. Ya. Aduh pengonanya kapa pada Kumisnya pengona apa tadi kok. Nan pai Pak Cik Muslim ke pada Kumisnya. Iya. Tadi. Kini ko umpan nak boleh umpan ulang dah. Umpan wak sesuatu apa i? Cepatlah Pak Cuak. Ayo. Lanjut cincin putih. Di barat pula berpisah dengannya karena cincin putih tulus dari kau cintanya. Sudah mega kwa cukup pro Nadia nanya lagi ko ba upload agak giahnya pasan Bang Torik jo Bang Zal ya. Hop, tuh ke Jawa. Sigeko gurau lomba ya, dia ada Pradu Pro santai dulu pasan ke Jawa. Ya, makasih ke Jawa. Kami lapor jadian suci satu Pak Wali. Bang Torik. Tak ingin Bapak Cu Bapak Torik? Biarlah kalau tak ingin Bapak Cu pulang alai. Pesan tadi pada Kumis. Oi nana de bariko banana bakanda. Oi nana de edain ada saro alayado. Oi putra taibana. Lanjut no. Nadia, tolong bawaan Dujuang Pantun Bang Zal sayang Nadia, pesan Bang Torik. Hop, putra teh. Siapa? Entar lang sa bariko. Bapasan putra sesudah Nadia ko naik pulau orang Padang Kerambie menumpang pulau jojah lagu Bang Riko dah intalang ko ya. Tapi orang Padang Kerambie ko ba ada terumbak mana gini ko. Kalau perasaan dari putra saya ndak do dan meminta dan ndak do ya. Ba ada terumbak mana orang Padang Kerambie. Pesan putra saya.
Sesudah orang perang Karambia naik polo bini Pak Haji Muslim merini tersabut nama. Pesan dari Bang Torik. Oh. Jan kemari diragukan pula. Jan jadi penyakit kesesadonya beda. Dari kerayo bagainya. Kalau baju rayo ke dirusuhan ku ayah. Lah siap dia putar tayah, lah siap dia. Nah, ada. Dah siapa? Semetan dah siapa? Sarok balai, cie lai. Bini baju Muslim lai. Zaiko baru betul ke kata dasar biar. Nak tahu orang? Up, tahu dulu. Bang Torik, nak tahu dia bini baju Muslim dia Bang Torik. Ah, balai. Ah? Bini pasal so naik. Naik bini pasal setelah mulai. Ya, sebelum betul-betul lengkap balik-balik. Mengambok, enak mau dah. Jalan lagu lain kita suruh naiknya Bang Torik. Kita kandak dari dasar sir dari Tanah Garam asok membuang lagunya. Ada. Naiklah bini baju Muslim dulu. Ya. Kau dari dasar sir Tanah Garam. Sesudah itu kami tunggu lagu penergaan Mamak Dosan Ambo untuk lagu Nasudah Iko ya. Bas-bas deko kandak dari Damen jo Pak Mai Cinta dan Permata deko ya. Udah sehujan abah manuang kandak da samsir lagu naniko oi bangulo hati oi kata singguang da samsir mambari daro sajo kali kasia udah rantang oi nan roko putih basam Mambu
dalam ida samsir mandayo membuat dene lupo diri janji udara sokayo Banget kau kepi ini baru dan sadari rupunya denai di mabuk surang denai batap buah sebelah tangan denai manyangko sabana kasih kironyo udah bangun imani papanjang den dari Dasamsir Tanah Garam masih papanjang lagi ko sampaikan ke gujanyo je lagi ko. Tarik bangsa rombongan oi beda hati ayah dah suku ado oi apo bana daem oi di manuangan kasih mana juda sapa oi di boyong bahkan dah semulai dape beda samsir oi mami sayangi dene da samsir agak sakit biar aso onne da kasa dono dalam manina naman tayo ngambuwe dene lupo diri dan joda samsir aso kayo kini baru dena sadari hironyo denai lama buat surang Lanjut minta lagu Bang To. lagu banget tuh di panjang udah samsir makan nak kini kau pandai baca doalang mungkin disilang dio hari hai nan bakan kan lai dape sabilang lagu nak raso sayangi ba agak sakit lah biar aso kasam serada kasadono cutilah sampai di sikon badonya lamo manyeso badan muka si dazaleda nan salamoko manyuru adenai babu ai angan kali kasia kada alule ai nana baroko putih basambu denai manyangko deda sabana kasih kiroba aso tabang mambubu Salamani dasal mandayo membuat ini lupa diri janji udara sokayo ini baru demi sadari nyata hanya denai Up. lama Sebentar bini Panji Muslim. Enggak ada, tapi cakap bini Panji Muslim. Kini bini bangsal ya. Enggak ada bangsal berutuh dong. Rini dan mengejar bangsal, itu contohnya sontak kok. Kini enggak ada Panji Muslim juga bangsal aja deh. Coba ada Panji Muslim, enggak toloknya apa bangsal. Ya, lanjut. ayahku misalkan lai datang ay nana de dazal dangal kana jua dialah denai dahaman dendangnya itu dah bapamboyan basa babayi sama lamko dianya untuk akai suamatan
Up. Jangan disabut-sabut jo pembayaran ini Bang Zal kau ndak suka pembayaran doh. Itu benar pantangan Bang Zal tu pembayaran. Ya. Tambahkan nanti Munadia. Dalam menina naman dayo, hingga bang tarik lupa diri. Janji sari rasa ka iyo, kini udah baru sadari. Nyatanya udah lama buat surang, udah baca puasa belah tangan, udah menyangka bang tarik sabar nak kasih, kironya kawan abamu imani. Itu makanya Bang Taulik ko ndak suka permainan di lapik gurau, dek lah acok kecewa. Biarlah Bang Taulik surang saja sampai kini. Lanjut. Coba carai-carailah surang, ay nananya dazal, ijana di bawah, dek konyo pulang dazal, ay kanai kangan, lah kamari kan iya ay udah mado, tali kasih ka ayah ule, ay nana baroko, putuhi basam buang, dan nahi manyangko ya kumis, sabar nak kasih, kironya ayah bamului mani. Dalam menina naman dayo, mampu edenai lupa diri, janji ayah rasa ka iyo, ini baru bunda sampai. Kiri. Apa? Abdullah. Pak Kemis. Kalau ayah kali baca ini bunda, nan ayah lah masuk iya gini ko. Ayah, ni lah bunda balik ya. Up. Ini badan nak keteknya yo, selero kadang. Tapi tolong bawa ucapan Tuhan Bang Zal sayang. Bang Vijay, saya datang Bang Vijay. Ayah kini selai kamari, ay nana de dazala sayang, cito mati de naik sabamonyo. Usalah kasih ada, ay nana dibagi, biana kete inya banyak salero. Mangku pandai mencari piti, ay nana nyoda zabang tori, nan salamoko, mandape calana bini, gadang salero, baitu pasana denai malamko. Up. Hah? Up. Dek kami ndak baab kadang selero do. Asajan banyak pamenan, kadang selero dek kami toloknya, dek Bang Zal. Kalau banyak pamenan ayo nak tolok do. Cak jaleh wak ya. Lanjut. Dari Dasamsir papanjang penuh lagi ko. Sana ya rah? Hah? Dari Dasamsir papanjang lagu ko ira. Udah tanyo samo ira. Ko kasolo awak lebaran Cujawet dira. Patanyo Dasamsir. Kok kasolo kita lebaran banyak ira. Tanyo Dasamsir. Lanjut.
nyang ke Bang Torik sabarna kasih kironyo ande ai babu ayangan kanda dasam si di endangan oi nan bakana diwari juo katanah garam mana dasam sir pai lebaran sambia mangilau dasam sir calon mintuo abang yang todo dasapang de bang sang Bang Torik kadung sang kuat tidak indah kabang siang malaman di mabuanyo oi abang yanto joda suku deda kati onde baman wong ajuo kau dekat tidak suku denai nana ragu sudahnya luko etika wirdanyo lano sajo indah ado dakati panjang di sini nada suku tabedono Bang Vijay. Lah batuka sayang mama kini ko. Lah Bang Yanto saja nampak dia mama. Nan Bang Vijay ndak nampak dia mama do ya. Lah dapat dia mama nan baru na lamo jan telepon mah. Iya. 35 310. Baan dak kakareh manuang kau dia. Urang biado pamenan. Datuk suku indak. Urang karayo bagainya. Antah kasya karibok pemain reu surah lebaran. Pesan Datuk suku. Datuk suku. Samo nasib banyak pesan Bang Torik. Ari karayo urang pamenan awak indak. Tapi rancak indak Datuk suku. Pado membalian baju rayo pula awak. Tinggal 40. Datuk suku, yo rancak kita ndak ada paminan samo jo Pak Kumisnya ayah. Ndak ada kita ka mengeluan THR orang kerayo do. Ndak ada kita ka membeli baju rayo bagai do. Pesan dari Pak Kumis. Ah tu bangsal gerbangan. Iya. Layah-layah lo ini. Ha tu. Oh. Bang Gomes, kalau dek Datuk suku Bang Torik, masalah THR beli baju rayo ndak masalah dek nyodo. Cuman kan dek pamainan tu pun ndak do itu nama rusuh ya. Samonya mak samonya ya. Awas sampai kini ndak do pamainan lepik gurau do. Pesan dari Bang Torik. Tengah ibu. Rini, tinggal ibu ya. Jangan menyebut sayang jo ke orang lain. Peko pindah pulau bangsal ke padonan lain mengambok lo. Awak apa ngambok? Ya, pesan Bang Torik. Iya. Abang Vijay dengan malamku jalenan paling pertama abang denai kau caku denai bakal cuma tu Bang Vijay bakal cuma tu pulo barang katarang Abang Vijay pancalia anak itu madorada suku karangan apa naninya alai marandong kau pulang dah suku kasimpang napa kadene pakai salamonyo kalau dah suku pulang kenapa Pace, kalau jadi pace. Kasa minggu pakai onde dek naniko elo olah pulang dah suku Habis. kasimpang napa cara hitam bilang saja dek naiko Bang Yanto solat kamu ko oi nan papanjang lagu nani
cik. Tak laku kamu yang jatuh dah ya. Ini je bang. Dari tadi ndak laku jual, dapat so makan. Karupu ajar yang saja, dek bang atorik. Sarange jual lai ko ada THR untuk ambo. Lainnya tiba nak lapik lah tu. Abang ngantukkan lai tiba, lai bagurau, jando malam ko, lalamu bangga, indah basuo. Abang ngantuk dah suku lainnya ada. Ya. Pam, kalau Bang Tarik pam, ia suka orang nan balaki. Cik pemayannya, serpo joyahnya ah. Joyah RPH. Cik pemayannya nyo. Kau contohnya Bang Zal, tak cinta jangan gadi. Banyak pemayannya ya. Up, bayan tu. Dari Bang Yanto ulanglah pantun sebentar. Kau balik sampaikan ke ujiannya. Bang Yanto ndak mau pijai doh. Ya. Ya. Abang yang kan lai tiba, lai ko bulian. Apa minta sama lama ko, tolongkan balik karupu ajari. Onde lama, atara so karupu ajari yang ko. Ala sombong bang yang kini, baiku bana, oi nantara so. Banget kumis. Orang dari mana? 22 kan? 22 mau dari Kasman. Dari Bang Kumis, papanjang lagi ko, nanya pulau baju hitam nandak batenda, siapa namo, lima tinggal naniko status ba pesan dari Bang Kumis. Dari Dasamsir Tanah Garam dituju papanjang, papasan seketik kepada ira. Ko oleh ado izin dengan kuasa ko ira. Lenang mau ira pai ke Tanah Garam ke Solok jo Dasamsir, baranti ira barendang. Le kana mau ira, tolong jawe jo pantun ira pasan Dasamsir. Ndak tabawa dan nama hitam dan Bang Kumis. Apa saja namo saja. Namo sia lima tinggal status ba dari Bang Kumis. Ndak ngaruh live saya Facebook dah di YouTube dah. YouTube. Up, bat. Tinggal boleh dulu. Ya kerja kabayan tu. Ya. Apa kan? Papi Jai. Bapasan Bang Yanto buki api kapado Bang Yanto jo Bang Pijai lai ka babalian kerupuk jariang apam ko. Kalau indak ka babalian namanya biar Bang Anto buki api membelian. Ya. Kamu ko jawe Bang Yanto Bang Pijai tak tahu kan doh.
Ah. Bapasan ka bang to buki api kok taraga namonyo kamambalian kamambalian apomko kurpo jariang balian sajola jan di babaw namo bang yanto coba pijay ko balian sajola bang to ya. Ya. Atau lah dulu Nadia saya namo pesan Bang Kumis dan status ba di Matingga. Bulan ditanokan Nadia bang. Bang Kumis, kau pesan Bang Todik ha. Sakete kaji bahasa Malaysia Bang Kumis dan surau ini badai petinggan. Apa gerangan yang terjadi tidak boleh situ doh. Sakete kaji bahasa Malaysia dan surau sirini badai petinggan. Bang Torik, kau pesan Bang Kumis. Nan Bang Kumis ko kamancari nan baru nan lain. Sabab sirini ko nyolah basiriku hajo Bang Zal. Sedangkan nomor WA Bang Kumis saja diblokirnya dari Niko. Itu mencari nan baru mulai. Dia Bang Zal basiriku hanya. Apa lagi? Jan didengar kata-kata orang Bang Kumis. Nan Bang Zalko jo Bang Toriko kasih ko pai bagurau ndak mencari pamenan doh. Itu kamar rusak rumah tangga Bang Kumis saja denyo. Ajar dong ngasom senah orang. Iya. Tapi lah bakecian. Kalau lah blokir nomor Bang Kumis, kau tuh nomornya hapus boleh, ya. Termasuk juga orang-orangnya dihapus dari Bang Kumis. Ajak aja lewat, ya. Nggak ya leh, ya. Alat. Kau pakai pagi. Kok namunan ditanokan Nadia bana tak sabui namo Jiko kampung si pingai juang ikiku Nadia namanya Bang Kumis. Nadia namanya tinggal di Sepingai. Nah, status sama jadi ni. Cie nan bat tanyonya balik batiko nan balagu. Kepesan dari Bang Kumis. Ya. Nan bat tanyo surang batiko balagu. Iya. Lanjut. Dasang sira cubo danakan Bang Pijay Bang Ayan tada sapa Bang Manong aju Kok lah itu handa sangsir Oi Tatana garam itu De ayah harangan datang Bisa lihat Bang Azal Bang Manong aju Oi nana di siku dain talang
Susah dong ini pakai garam dia mah kayak sih kan bau garam. Apa perlu suami kamu ngapain? Bang Kumis, batanyo pulo damen Tanjung Aro sawantako. 10 lele nak. Ayo. Bapasan Bang Kumis, bapasan damen Tanjung Oce. Nan si Kadin di buah baapo ajaknya nan kini ko di sekolah nampak pula Nadia Jodini banyak bana pamenan mah cie-cie lah. Ya, tantuan cie-cie Bang Kumis nan mah pamenan Bang Kumis nanya Kadin Sirini atau Nadia nan bertanya ko. Pasan damen Tanjung Aro. Bukulah bangsa dinanelo Bang Pijay Bang Ayat Toda Sapa Kalai Pulo Damen, kalau kini ko lah bapus kasasadonyo, termasuk di hati Bang Kumis lah bapus kini ko ke mencari nan baru. Nan baru ke cari kini lain, cak jaleh pak. Asai kamu ini. Suami kamu mangan lagi. Gala ayah nanam mandayo Mambuai bunda lupa didi Janji ayah rasuka iyo Kilu di luar ya makini Nyatonya bunda ya kumis Di magua surang Bunda ba tapi asaban lah tangan Onder bayi itu dah kumis Bunda katokan Udah nyoda bamului maning Yalah, dah samsir kadang-kadang kita tinggal dulu kakak mau buangnya, kos kita lihat banyak kebanyak kita buat. Pinta boleh kandak balaku kena pulau kandak pamai jo damen Tanjung Aro, jo lagunya Cinta dan Permata lagunya. Bahasa bahasa deko kandak dari Bang Yanto Bang Anto Beki Api jo lagu